Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, tus nyuj daj nyuj sib nraus ntawm no yeej yog tib tug tswv uas ob tug nyuj los yog peb tug nyuj kub zoo tim tshav. Tus no kuj yog ib tug nyuj loj tsawv lawm thiab, lub tso yog 1 mev 20 nce ntawm thiab ntag. Nyuj kuj yog zoo nraug kawg li thiab, taub hau zoo kawg nkaus li thiab cov phooj ywg sawv daws. Nyuj paj mas poob li ntawm qhov 6 xyoo ntau me ntsis ntawd ntag. Ces nyuj zoo nkauj kawg thiab cov phooj ywg, zoo li no na. Tes rau taw kuj tseem zoo li qhov no. Rog kawg nkaus li, kuj zoo kawg nkaus na cov phooj ywg. Nyob rau sab no muaj zaub nyuj ntau thiab muaj tshav nyuj zoo mas lawv tu tau nyuj sib nraus zoo kawg kiag. Yog tus nyuj zoo nraug kawg. Tsis tau muaj cab tawm saib tab sis cab tawm no tus no loj ntees thiab. Nyuj zoo nkauj kawg cov phooj ywg sawv daws. Peb ces tej tsiaj zoo nkauj ces yuav tsum yog muaj zaub nyuj mos maum nkaus li lawv cov no. Lawv cov nyuj noj cov kav zaub no twb tsis noj lawm. Tos lawv cov nyuj raug mus no lawv cov nyuj tau zaub noj zoo maum nkaus li qhov nej pom no na. Nyuj rog nyuj zoo nkauj kawg nkaus zoo no nyuj thiaj li yuav sib nraus na. Kuv tuaj yuav tshav nyuj rau sab nram qhuab nram no lawm mam li tuaj yug ib txhia nram no rau nej saib txuas ntxiv qhov no tom ntej. Lub neej nyob rau sab nram qhuab nram no mam li tuaj tu nyuj nyob rau sab nram no na. Muab cab tawm kuv saib me ntsis soj. Kuv nyiam nyuj heev thiab os, nyuj sib nraus. Kuv tam sim no kuv tseem tshuav, kuv muag muag tas kuv tshuav tsib tug. Peb Hmoob ces yog tsis tu ib tug nyuj sib nraus ces nyob los laj zoo os. Kuv nyob Xa Vam, kuv nyob rau hauv Npab Nuais na. Muab ib tug tso rau Tooj Vam nrad pem na. Tooj Vam paub kuv zoo kawg mas. Tooj Vam peb yog tib co yug nyuj sib nraus twv twv nyiaj, peb dag peb niag twv twv nyiaj ua si na. Ub, loj kawg, muab cab tawm plaws loj kawg yom. Tus no nrau puas tau tus uas Tooj Vam yuav lawm? Tab tus ntawd nrau txawj dua tus no los ib yam xwb na. Ib yam xwb os. Nyuj zoo nraug kawg na cov phooj ywg sawv daws nyob rau sab qab teb qaum teb. Tsis yog tus hais tias cab pem tshav los es tseem cus cus tsawv los? Kuv twb pom Tooj Vam tus tub muab tso tso hauv fev ntawd yog tus ntawd ntawd yog li os. Tus tias tus nyuj tseem yuag nkag ne yog? Yog lauj, yog lauj. Tus ntawd mas kub tsuab ne. Nyuj zoo nkauj kawg nkaus lawm tsoom phooj tsoom ywg sawv daws cov nyob deb nyob ze nej txhia yeej nej yeej pom kuv thaij nyuj zoo nkauj thiab nej yeej pom kuv cov nyuj tiv tas los lawm coob ntau tus kawg nkaus li. Tus no yog ib tug nyuj zoo nkauj zoo nraug kawg kiag nkaus li thiab na. Peb tus tsiaj ces yeej yog tu los tos tub lag tub luam thiab los tu los tos seb puas muaj leej twg nyiam. Ces tus muab txog nqi, kheev txog nqi ces peb yeej muag thiab. No ntshe lub tsom ntshe 1 mev 80 tawm yuav txog 90 as. 1 mev 90, tus nyuj tseem yuag tsawv lawm. Zoo nkaus li tus nyuj twb puv tsis tau heev piag ne, los yeej puv li no na. Nej kaw tau tsawg xyoo no lawm? Nyuj hauv tsev yuav los los? Yuav ntawm kwv caij los. Yuav los ces mam mus yuav tom tus tij laug Hmoob Lauj tom los thiab. Yog, yuav ntawm kwv Cai Pham Dej ntawd puas yog? Tuaj ces txiv Cai Lauj tuaj pom ces yog ces nroo tas li. Nej yog Hmoob Lauj thiab los? Nej Hmoob Lis los? Yog lauj, yog lauj. Thauj mus deb rau pem tej Nas Qhuab pem puas nrau na? Nrau los? Nyuj zoo tas zog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsoom kwv tij sawv daws na, nyuj zoo nraug kawg kiag thiab. Kub yeej tuaj haum kawg, cov no mas tsis raug tsis raug raug mus tob. Nyuj ces wb tu tu ces cov yeej saj los yeej swb tas tus no. Tus no ces cab mus da dej ces kub ces hlua ces thaum nkaus saum kub nws nyob twj ywm ntxuav tsuag tas ces cab los tsev thiab. Yog cov no thiaj tsis ntshai os. Nyuj ces cov nws ntxhib tsawv no ces nws tsis tshua ua ha na. Yog kawg. Lawv ib txhia mas lawv tias cov twb loj no mas tsis nrau tab sis mas tsis muaj teeb meem dab tsi na kwv na. Kuv yug muaj ib tug ces tus tw ces zoo nkaus li tus no ntag na. Tus tw loj pob txha kawg nkaus puag nram no na. Ces kuv yug ces lawv tuaj yuav yog 4 phav tawm, hais tus nyuj ho tsis loj no, hais tus nyuj ho zoo nqaij dua no. Ces dab ntug ntug cuag twm, hais kuv muag ntawd kuv muag ces me nyuam nyuj xwb. Lawv coj mus tso nrau twm nyiaj, lawv coj mus tso nrau tus nyuj txawj hais tus nyuj mos, lawv coj mus tso cov nyuj loj no na yog. Ces coj mus nrau raug thiab nws lub zog tsis luaj. Ces yog tso nrau peb zaug ces yog poob nyiaj peb zaug ces yog rov qab muag los mus rau sab Loos Hej ces kuv rov qab muab yuav los. Muab yuav los ces kuv rov qab tso, yeej txawj kawg kiag. Zaum no tus ntawd mus rau Suav teb txawj kawg kiag nkaus. Yog kuv muab mus rau Suav teb tus ntawd yeej txawj kawg kiag nkaus. Ces tus nyuj mam nto ces cov nyuj loj mam nrau tsis laib ne. Tus kub tuaj haum, tus kub ho tsis yog kub ntuav kub tuaj haum ces tus yog qab kub qaum kub raug tas no na. Ces tus tw loj li no tiag, tus tw ces txha ti nkaus hauv no li ntag, tab cab mus lub tshav twg yog nws lub tas du lug lauj. Nrau ces nrau cuag ntiav xwb tus nyuj ntawd nrau. Zoo nkauj kawg li neb tus no. Ob tug kub nthuav zog no mus lawv thiaj kam tso thiab. Yog kub ti ces lawv tsis tshua kam tso, kuv tshuav ib tug nyob pem tsev, kub tuaj ti tsawv ho txawj tsawv ces yeej tsis laib tso kiag lawm. Lawv xyuas tas lawv tsis kam tso, xyuas tas tsis kam tso rau tias tus kub tuaj ti tsawv no na. Ces lawv ntshai tsam raug qhov muag, nyuj mas peb ntshai qhov ib tshaj plaws ntshai raug qhov muag thiab tus kub puas, raug qhov nqaij ub no mas txawj zoo na. Tab sis neb tus no, yav Tooj Vas twb yuav laib ib tug dawb, tus dawb ntas tsawv tus ntawd, neb tus no loj, tus ntawd me, tus ntawd me zog lawm. Thaib npaum fua los neb tus no nrau laib tab sis neb tus no kub phem zog xwb. Qhov loj ces loj, neb tus no tseem nchav zog thiab, npaum fua nyuj laus lawm, npaum fua yuav pem peb los ne npaum fua. Muab cab kaw hauv laij lawm. Zoo kawg kiag nkaus li lauj, nyuj zoo li no xwb. Muab thaij rau peb tsoom phooj ywg sawv daws saib ua si. Nyuj loj tshaj plaws cov phooj cov ywg sawv daws. Puv nkaus nkuaj, nkuaj twb loj tab sis mas nyuj loj ces puv nkaus nkuaj li lauj. Kuv xav tias ntshe kwv Cai puas muaj cov. Yog tias kom lab ces koj coj yog mus xauj tus nyuj tid tso.